Correcto. Awe nos a invita Alexandra Herman, kende ayera a gradua na Universidad di Aruba pa su bachelor den na FEF. Anto nos a invit'é awe como Aruba Lions pa nos por reconoce como un un citizen ejemplar den nos comunidad. Y a la vez nos a hacié un Friends of Lions cu unda cu e ta bay yuda nos den e proyectonan cu nos ta bay tin den futuro pa vooral esunnan visualmente incapacitado. Tipo di iniciativanan pa involucra persona asina como Friends of Lions ta locual bo sa aplaudi? Si, paso nos ta kere cu no solamente esunnan capacita pero esunnan incapacita tambe por forma parti di Aruba Lions Club unda cu nos como como service club ta sirbi nos comunidad y cu ayuda awoki di Alexandra nos por comprende mucho mas miho kico ta e necesidadnan cu tin efo di e vooral e grupo aki di esunnan visualmente incapacita. Boso involucr'é den boso Christmas dinner, mi repara? Correcto. Nos a invit'é awe di biaha. Nos a haya oportunidad di biaha pa invit'é, mirando cu ayera el a gradua. Cu awe di biaha nos di cun'é nos ta tuma e oportunidad pa reconocé y hink'é hunto cu nos di biaha den tur nos proyectonan. Tuma nota un rato pasaba menciona algo di FAVI, cu tipo di local boso a yuda tambe? Correcto. Aruba Lions Club ta un di e fundadornan di FAVI den pasado y esey nos ta hopi proud di dje. Ya, y boso lo usa Alexander tambe pa futuro? Sigur cu si. Nos tin nos proyectonan pa e gruponan aki y nos lo usa Alexander como un role model tambe pa comunidad, pa anke cu bo tin e deficiencia bo por logra bo metanan. Palabra final awe? Un palabra di pabien na Alexandra y na como Aruba Lions Club cu su logro y tambe di parti Aruba Lions Club un bon Pascu y un bon aña pa Aruba.